Ti Masakbayan. Ti napalabas, maysa ni Dennis ang nakaala iti kangatuan amarka, iti naangay nga eksam iti pagadalan. At damot nalimod nga apal, kad panagduadwa ni Kati. Kabayatan na, kinid daw ni Gary kan ni Soledad, nga idyan na kuman ti panagsugsugal na. Naduktalan ni Gary, nga awanan ti karga, ti libreta da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka ka din agong unget. Inggatang ko kadagiti inus-usar tayo iti kusina, kan aminen. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok no mano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat iduldulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo. Saan na maulit? Ha! Talaga saanin na maulit. Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka mat, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangkomi. Insugal amin ni Soledad. Anya? Oh, mas daaw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam ken kuana ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo na ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa, siya kon ti ag-grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbeng laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akadwan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapul tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kitaak man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam ti magak. Saan mo nga itad ti kwarta paggatang mo kini Soledad? Sikat ti mapanag-grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlas ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Addan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sa mata sigurado iti bagbagam? Kunam amapan kay ti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na amapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Ay, damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Ay, matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Anya nga rutim bagam? Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasayata amom tinaramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Soledad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya. Insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya,
Kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ak pumapa iti kwartayo. Awan ti so amin min iti balay. Saan mapagdanagan ti usarin nyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan na kita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi nagswildon. Ngam dinan itad kan kati kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa balay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa balilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamatan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam? Wunsuset, saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo umutlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may saabulan samot ng dagiti ginatgatak mo. Ay, day tatibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Day tangamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam? Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si ka, Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayo na. Tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mat ti kukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo di library. Adda ka di assignment tayo? Anya subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang. Kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kate. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapul iti kusina. Kanimbangkok, tinabati.
Apay adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na sikatin ang nang tidak iti sweldok. Ita, siyak matenti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di. Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta ti langam, anya ti pariko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mat asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta, kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok. Ingka maturugan, dakas iti salon at mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak, iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam ti na nga to apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko, kat napatagkan ka ti salon at ko, ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napatpatag ti salon at ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, Yaya, tugpalan ka. Maturog ka, tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon, no saanan asyak ti makaala iti pamadayaw? Adon tinagbaligi nga awan nagunod da pamadayaw. Ngam ado mo't tinakagunod iti pamadayaw, ngam awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw? No sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kan iti kwarta? Tapno agbaliw. Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay. Ngam napanunot ka, amapan naman isugal. No inikam, kaslaimbaon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan ko ikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langanda. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kuana? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apay akas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salon at ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong! Kaya't mo ka di tapapanawan ka!
Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.